Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün akülü şarjı vidalama tanıtım yapacağım. Ben daha önce YouTube'da böyle bir video görmedim bu markaya dair. O yüzden bu videoyu çekiyorum ki almak isteyen arkadaşlara yardımcı olsun diye. Gelin hep beraber inceleyelim. Evet, ürün kutusu bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere ben ambalajından açtım. Şöyle çevirelim. Evet, iki tane bu şekilde güzel bir çantası var. Ürünü açıyoruz. Ürün içerisinde kullanma kılavuzu ve garanti belgesi mevcut. Ürün görmüş olduğunuz üzere bu şekilde arkadaşlar. Çift akülü. Akünün biri şu anda cihaza bağlı. Bir de şarj aleti. Biraz basit gibi, eski telefonlarda gördüğümüz tip şarj aletlerinden. Ürünü alıp inceleyelim bakalım. Ürün evet, internette baktığımız şekillere birebir uygun. Ele tam oturan, yaklaşık 1 kiloda ağırlığı bulunan bir cihaz. Bakın, ışığı var. Şu anda bunlar üzerindeki bataryalar, şarjları yok. Çok az şarjları var. Bakın kesiyor. Yavaş yavaş bitmek üzere ve azaldı. Ben birazdan batarya değişimi yapacağım. Daha önce bir tane bataryayı sizler için şarj ettim. Ürün görmüş olduğunuz üzere tork bileziği yaklaşık 18 devir ve bir de şurada görmüş olduğunuz delme kısmı var. Duvar deleceğiniz zaman buraya alıyorsunuz ama ben pek tavsiye etmiyorum bu tür cihazlarla duvar delme. Ancak tuğla gibi delimler yapabilirsiniz ama duvara, kirişe kesinlikle bu tarz cihazları vurmayın, denemeyin. Çünkü başarılı olacağını düşünmüyorum. Sağ sol ileri geri, yani kilit sol. Evet, şarjını değiştirelim arkadaşlar çünkü şarjı bitti. Ondan sonra incelemeye devam edelim. Ben biraz zorlanıyorum. Evet, bataryamız çıktı. Ürün tam olarak orijinal olup olmadığı konusunda emin değilim. Ama deneyeceğiz. Bakın, bataryayı yerleştireceğiz şimdi. Şu şekilde. İttiriyoruz. Biraz sert çıkıyor ve sert giriyor. Eminim bir sıkıntı olmaz ilerleyen kullanımlarda. Bir de şunu belirteyim. Öncelikle ürün kutusundan açtığınızda bir ağır plastik kokusu var. Bu da zannedersem kullanılan malzemenin, plastik malzeme kalitesiyle alakalı. Ama kullanımlarda nasıl bir performans gösterecek bakacağız. Bataryayı değiştirdik arkadaşlar. Şu anda gayet iyi. Tork bileziğini ayarlıyoruz. Buradan bakın. Kademe kademe. 18'e kadar. Bu 14.4 volt 2 amper olan modeli. Bunun 18 ve 20 voltları da var. Ben 14.4 voltunu tercih ettim. Evde işimi görür diye düşünüyorum. Sizler istediğiniz gibi diğer modellere de bakabilirsiniz. Ürün içerisinde hiçbir şekilde uç veya delme aparatı hiçbir şekilde yok. Sadece iki batarya ve ürünün kendisi şarj aletiyle beraber geliyor. O yüzden ben size kendimde bulunan bir uzatma aparatını göstereceğim. Tork bileziğini geri devir kısmına alıyoruz. Pardon. Evet. Bu şekilde ucunu açıyoruz. Açtıktan sonra yerleştirdik arkadaşlar uzatmayı. Bu şekilde sıkıştıracağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi sağlamlaştı ve deneme yapabilmeye hazırız artık. Bir deneme yapalım. Durdurabiliriz. Bir işlem yapalım bakalım cihazımız ne kadar kuvvetli. Şimdi bir sökelim. Evet, gördüğünüz olduğunuz üzere vidamızı söktük. Tekrar takalım. Başarılı olacak mı? Yavaş yavaş sıkalım. Evet. Görmüş olduğunuz üzere tekrar vidayı yerine sıkabildi. Aşağıya gelelim. Evet, şu anda ben memnun kaldım. Gayet iyi sıkıyor. Tabii daha zor delikler delmede denemek lazım.
Onun da videosunu çekeriz. Şu an için bir sıkıntı görmüyor. Dediğim gibi ev için gayet ideal bir cihaz. Ama dediğim gibi ilk başta kutusunu açınca bir ağır plastik kokusu var. Umarım zamanla hafifler. Onun dışında bir sıkıntı görmüyorum. Şurada yalnız 1-2 kademe var. Ben pek bir fonksiyon göremedim. 1'de de 2'de de aynı hızda çalışıyor. Zannedersem boş bir fonksiyon. Onun dışında cihaz güzel, beğendim arkadaşlar. Kısaca bataryayı nasıl şarj edeceğimizi de bahsedeyim. Bataryanın görmüş olduğunuz üzere şurada giriş kısım var. Jack giriş kısmı. Jack'ın ucunu buraya takıyoruz. Taktık. Sonrasında da prize yerleştiriyoruz. Şarj aletimizi. Bakın burada kırmızı ışık yandı. Ben ilk bataryayı şarj ettim ve yaklaşık 3-3,5 saat arasında şarj oldu ve bu ışık yeşile dönüyor. Ve anlıyoruz ki bataryamız şarj olmuş. Yaklaşık 3,5 saat sonra bu bataryamız da dolacak. Dediğim gibi ürünlerin üzerine gelen bataryalarda hiçbir şarj yok. Çok az bir şarjı var. Her ikisini de bitirip şarj edin. Bataryalarınızı tam bitmeden kesinlikle şarj etmeyin. Tavsiye etmiyorum. 3,5 saat sonra bu bataryamız da dolacak. Çift bataryamızı kullanmaya devam edeceğiz bundan sonra. Bir de ürüne dediğim gibi hiçbir kutusunda herhangi bir delme sıkma aparatı olmadığı için ben ayrıyeten internetten böyle bir aparat verdim. Bu şekilde esnek bir aparat bu. Bunu da üründe göstereyim. Bu şekilde ürüne takalım. Sıkıştırma yapalım. Bakın sıkıştırdık. Buraya da ucumuzu takıyoruz. Tabancamızın erişmediği dar, kısa veya dip noktalardaki vidaları sökmek veya takmak için bu şekilde esnetebilip istediğimiz bir şekilde tabancayı bakın çeviriyoruz, esniyor. Her yere bu aparat sayesinde ulaşabiliriz. O yüzden hem tabancamıza da zarar vermeyiz. Sağa sola vurmaz, değmez, sürtmez en azından. Çok pahalı bir ürün değil. 13,5 liraya aldım arkadaşlar. Tavsiye ederim çünkü kutusundan hiçbir şey çıkmıyor. Böyle bir aparat evinizde bulunsun derim.